Goejûn en wolkom by in bysûndere útstjoering. We sitte hjir yn it gemeentehûs fan Damwâld en we prate ek oer in situaasje yn Damwâld dy't op 't heden der, fyn ik, bêst kreas hinne leit, it Dokter Botkeparkje. Mar it kin noch folle moaier, it kin folle kreazer. Der is in plan foar makke, dêr sille we jûn oer prate en jim kinne meiprate. It bysûndere is dat hoewol we yn coronatiid net yn in seal kinne mei publyk en mei ynteraksje, toch wat besocht ha om jim meiprate te litten oer al dy plannen dy't oant no ta ûntwikkele binne. Dat kin ûnder oare fia WhatsApp. Der is in spesjaal WhatsApp-nûmer, dus as jim de mobile telefoan paraat ha, kinne jim dalik jim fragen gewoan nei it programma stjoere, kinne wy se meinimme nei de saakkundigen dy't dêr ferfolgens dan op reagearje kinne. Dêr hawwe we trouwens noch in hiele nijmoadrige manier foar. Letter yn it programma fertel ik dêr wol mear oer hoe't dat dan moat. Mar it inisjatyf foar dit hiele plan komt fan Doarpsbelangen fan Damwâld. En Feije Veenstra is de foarsitter fan dy klup. Ek wolkom hjir. Ja, it is jim eigen feestje suver wat, hè? Ja, ynderdaad. Dank u wol. Hoe is it trouwens om doarpsbelang te wêzen yn coronatiid? Minsken dy't tinke, teminsten de yndruk ha ik dat der dan fierder net safolle gebeurt, mar it tegendeel is eigenlik wol it gefal. Wy hawwe it lêste jier hawwe wy it foaral hiel drok hân mei it Botkepark. Wy ha in projektgroep opricht fanút Doarpsbelang. Dêr sit in pear minsken yn fan Doarpsbelang, mar ek bewenners fan fan Damwâld dy't saakkundich binne en en ek in oantal buertgenoaten. Buertbewenners fan it Botkepark. No ja, en it resultaat fan dat sille we jûn sjen. Mar ha jim gewoan fergaderje kinnen? Is jim wurk gewoan wat trochgong? Fergaderje, dat is, ja, dat gebeurt allegear online hjoed-de-dei fansels. Mar wy hawwe wol in oantal mominten hân dat we gewoan op gepaste ôfstân byinoar wêze koenen. Faak dan ek yn it Botkepark. En hawwe de situaasje oanskouwe kind hoe't it no is en hoe't we 'm graach hawwe wolle. Ja, wat betsjut dat parkje? Want dat is der al jierren, want ik bin in âld Dokkumer en ik wit fan froeger noch wol, wy wienen eigenlik net faak jaloers op Damwâld fanút Dokkum wei, mar om dat parkje eigenlik wol, want dêr wienen ek allegear bisten, dat seach der gesellich út en soks hienen we doe destiids net. Wat is jo persoanlike herinnering dêroan? Ja, it parkje stamt út de jierren 70. No ja, ik stam sels, ik bin sels fan de jierren 60. Dus ja, fan, ik, ik, ik wit it net oars. Ja. En ja, klear, minsken mei lytse bern dy, dy fertoeve der graach. Âldere minsken fertoeve der graach. No ja, en ek jeugd is der ek te finen fansels. Dus eigenlik foar it hiele doarp, no ja, dy kin der, dy kin der fertoeve. Allinnich it is no wol tiid om dat wat op te fleuren. It is no in 50 jier âld ûngefear. En wy ha sein fan ja, ek sjoen nei de situaasje dat der in nije kampus no is. Dus it hiele gebiet sis mar is opfleurd. En wy fine dat dat it park dêr ek by heart. It is in ferbining sis mar tusken de kampus en en Nij Tjaarda. Ja, ik ha der koartlyn even sjoen. It sjocht der ek prachtich út. Al dy feroaringen, dy fernijingen om dy skoallen hinne. Je ha fansels dat Nij Tjaarda sit dêr noch, de oare bewenning dêromhinne en dat parkje as in soart ja, griene long dêrtuskenyn. Mar dêr moast wol wat oan gebeure, fûn jim. Mar we kinne even sjen nei de situaasje, hoe't it der op stuit hinne leit. Want der is in filmke makke. Wa hat dat krekt dien? Dat filmke dat is makke want troch twa studinten. Dy hawwe we benadere en dy hawwe der eigenlik twa filmkes makke, want wy hawwe yn earste ynstânsje hawwe wy hawwe wy stipe oanfrege by it Iepen Mienskipfûns. Dêr is koene je in soart subsydzje krije, sis mar. No, dy jonges hawwe dêr toen in hiel moai filmke fan makke, ek yn gearwurking mei mei Amarens Hilverda, dy hat it presintearre op in hiele entûsjaste wize. En no, úteinlik hawwe wy dy steun tasizzen krigen fan it Iepen Mienskipfûns, in 75.000 euro, wêr wiene we hiel bliid mei. En toen koene we fierder stappen sette. Toen binne der plannen makke? Ja, úteinlik hawwe wy sein fan jonges, no moatte we it presintearje oan de minsken fan Damwâld. Dêr binne we der jûn ek foar. En no, deselde minsken dus út it earste filmke, dy ha no ek meiwurke oan it twadde filmke. It resultaat dêrfan kinne we no even sjen. Hoi, myn namme is Amarins en ik wol jim graach wat fertelle oer de plannen fan it parkje yn Damwâld. Rûnom it parkje is der de ôfrûne tiid al in soad gebeurd, mar no binne der ek plannen foar it parkje sels. Doel fan dizze plannen is om it parkje foar iderien moai en gesellich te meitsjen. Doarpsbelang hat mei omwenners en ynwenners fan Damwâld sjoen nei wat der nedich is foar it parkje. Ek binne der oare partijen west dy't wat ynbrocht ha, bygelyks de hengelsportferieniging. Nei dizze winsken is allegear goed lústere en al mei al is der no in hiel moai plan makke foar it parkje. Nina Abbing hat in hiel soad erfaring mei it meitsjen fan sukke ûntwerpen. Sy hat foar ús dus ek in hiel moai plan makke. Dêr hat se byfoarbyld sjoen nei wat foar beam of trochsichten moai wêze soene foar it parkje. Belangryk is de ferbining dy't jo kreëarje kinne yn de omgeving. Foar bygelyks it Nij Tjaarda soe it moai wêze dat it park fan hun in foartún wurdt. De Jeu de Boulebaan wurdt opknapt en der komme bankjes en blombakken by. Oan de oare kant, de kant fan de nije skoalle, dêr meitsje we ien grut gehiel fan. Sa wurdt it park noch rûmer en griener. Hjir wurdt mei de nije beam in echt parkgefoel kreëard. Der lizze al stapstiennen, sadatst dêr ek rûnrinne kinst. In grutte oanpassing en ferbettering foar it parkje is it útbaggerjen fan de fiver. Dat betekent dat it slib en de rommel der úthelle wurdt. Ek wurdt de fiver in stik grutter makke. Dat is better foar it leven yn de fiver en om it reinwetter bergje te kinnen. Mei in brechje, twa fisksteigers en rûnom sitplak kinst hjir straks hiel moai fiskje. Mar dy fisksteigers komme der net samar. Sportvisserij Fryslân benimt dizze nije fiver straks as fiskparel, wat betsjut dat je straks op hiele moaie fisken fiskje kinst. Ek de paden yn it park wurde ferlein en opknapt. Der komme ek nije paden. Sa kinst straks om de fiver hinne rinne. De grûn út de fiver sil noch brûkt wurde om ek hichteferskil yn it park te krijen. Dit jout in moaie útstraling. Op de bulten kinne byfoarbyld ek wer moaie planten en gerssoarten komme. Ek moat der noch in oantal beammen ôf, sommige binne net sa bêst mear en in oantal passe gewoan net yn it ûntwerp. Nina Abbing hat dit nauwkeurich foar ús útsocht. Sa komme der beammen mei ferskillende bloeiperioades en ek mei ferskillende kleuren. Dêrneist komme der ek noch nije strûken en blommen, wat wer goed is foar de ynsekten dy't hjir binne. Fierder komme der in soad nije blommen en wurde der nije strûken oanbrocht. Dit is goed foar de bisten en ynsekten yn it park en jout dernjonken in moaie lânskiplike útstraling tidens de bloeitiid. It Botkepark stiet fansels ek bekend om it hertekamp. We hawwe faak heard dat minsken it sa moai fine dat hjir bisten binne, bygelyks de herten. We ha ek wol ideeën om wat mear bisten yn it kampke te dwaan, mar dan is it wol belangryk dat der in groep minsken is dy't dêrmei dwaande giet. Want ja, de bisten sille wol fersoarge wurde moatte. Troch it fergrutsjen fan de fiver wurdt it hertekamp wol wat lytser kwa opperflak, mar yn it middendiel wurdt ekstra dekking oanbrocht, sadat de bisten gjin lêst fan stress krije sille. Der bliuwt dus in plak beskikber wêr't se sich weromlûke kinne as se dat wolle. No't it plan der leit, binne we ek bezich om de finansiering rûn te krijen. Gelokkich wol de gemeente Dantumadiel foar in grut diel garant stean foar de wurksumheden. Mar dêrneist hawwe we ek in hiel moai bedrach krigen fan it Iepen Mienskipsfûns. Dêrneist wol ek de Rabobank, Sportvisserij Fryslân en noch oare fûnsen in bydrage leverje. En fan al dat jild kinne we al in hiel soad moais dwaan en dêr binne we super bliid mei. We sjogge noch om ús hinne foar mear mooglikheden. Tinke jo op dit momint fan, ik wol ek wat betsjutte? Nim dan kontakt op mei Doarpsbelang. Dit mei yn de foarm fan in donaasje, mar we kinne ek seker minsken brûke dy't yn de frijwilligersploech oan 'e slach gean yn it park. We ha it dan net oer grutte reguliere wurksumheden, want dy wurde krekt as no útfierd troch de gemeente Dantumadiel. We ha jim nedich om de puntsjes op de i te setten. Boppedat binne jo dan noflik bûtendoar dwaande yn in gesellige groep mei belutsen minsken. Sa kinne jo it nuttige en it oangename kombinearje en bliuwt it park ek yn 'e takomst moai en skjin sadat de gehiele mienskip hjirfan genietsje kin. No de fraach, wannear gean we los? Yn de simmer sil de sliplaach út de fiver fuorthelle wurde. De planning is om nei de simmerfakânsje al it oare grutte wurk útfiere te litten. We tinke dan oan it fergrutsjen fan de fiver, oanlizzen fan de nije skelpenpadenstruktuer, it oanbringen fan fiskplakken, it oanlizzen fan grûnwâlen ensafuorthinne. Yn de hjerst kinne de nije beammen en strûken oanplant wurde en sille ek de bankjes en blombakken pleatst wurde. Yn it foarjier 2022 sille we de saken noch efkes goed neirinne en dan is de útfiering gruttendiels klear. Nei de maitiid fan 2022 giet it park oer fan de ynrjochtingsfaze nei de behearfaze. It grutte masinale ûnderhâld wurdt dan wer dien troch de gemeente. Mar, sa as krekt al sein, wolle we graach foar de lytse hânmatige wurkdingen in entûsjaste groep fan behearfrijwilligers opstarte. Wat ek noch in grutte winsk is fanút de projektgroep, is om it stikje grien oan de westkant fan it Botkepaad mear by it hiele park te belûken. Dit kin it bêste troch de strjitte like heech as it meanfjild fan it neistlizzende gazon te meitsjen. Op dizze wize ûntstiet der dan in soart fan dielde romte, trochdat gazons en strjitte mei elkoar ferbûn wurde tot ien gehiel. Dizze westlike hoeke lient sich ek goed foar in omheind hûneboartersplak. Mar we sille earst oan de slach mei de rest fan de wurksamheden, want foar alle winsken hawwe we noch te min jild beskikber. De gemeente Dantumadiel heft bygelyks gjin hûnebelesting, mar miskien wolle de hûnebesitters sels noch wat betsjutte hjiryn? We hoopje jim mei dit filmke in yndruk te jaan fan de plannen dy't der lizze en sa't jim sjen kinne, it wurdt echt prachtich. Mei in soad minsken is dizze ynfulling tot stân kaam en nogmaals dank dêrfoar. Mocht jim noch iets ha fan dit moat se echt witte, lit it ús dan foaral witte. Prachtich filmke, hè? Amarens docht dat trouwens ek geweldich, in echte professional. Mar ek wat in moai park as je it sa wat sjogge en mei dat moaie ljocht en dat grien wat opkomt, dan soene je tinke, Ja, safolle hoecht der miskien net iens oan te gebeuren. Mar der waarden ek al wat dingen yntekene wêrtroch we wat in idee krije dat der miskien toch noch wol it nodige mooglik is. No, dêr is oer neitocht, ûnder oare troch in projektgroep. Jan Jelle Jongsma, do bist fan dy projektgroep. Wat betsjut dat krekt? Wêr ha je mei oan de gong west? Ja, we ha yn earste ynstânsje, wat Feie krekt ek al oanjoech, dwaande west mei in oanfraach foar it Iepen Mienskipfûns om te sjen of we subsydzje los krije koenen om in plus te setten op it parkje. Want ja, de ideeën dy't no yn it filmpje krekt toand binne, dy jouwe ek oan dat we wat ekstra bankjes wolle, de skelpepaden noch wat oars, de fiver oanpasse. En ja, as je soks wolle, de gemeente dy hat as eigenaar wol jild foar it reguliere ûnderhâld, mar soks ekstra plussen op in park sette, dêr wie gjin finansiering foar beskikber. Dus dat ha we fanút it doarpsbelang mei in projektgroepke útwurke sadat der ek mooglikheden wienen om in ekstra slach te dwaan yn it park. Ja. Mar datsto dêr no by dit projekt belutsen is, wêrom hasto de finger opstutsen en sein fan dêr wol ik my wol even tsjinoan bemoeie? Ja, we ha foarich jier of twa jier lyn dat hast wer in foarljochtingsjûn hân oer de campus dy't boud is yn Damwâld. En der leinen de plannen fan it parkje en der wienen in hiel soad ideeën. En ja, dat spruts my wol oan. Ik bin fanút myn wurk ek mei soksoart projekten dwaande. En toen krige ik de fraach fanút Doarpsbelang fan wolsto ek yn de projektgroep komme om mei te tinken. En ja, sa stean ik hjir hjoed no. Ja, want do wurkest by it Fryske Gea leau ik, hè? Ja, klopt. Ja, ja. Dêr bin ik. Mar do wennest net direkt oan it parkje, do wennest yn in hiel oar part fan it doarp. Ja, ik wen op de oare kant fan it doarp, mar ja, it parkje dat, dat lûkt my wol. It is it iennige stikje iepenbier grûn wat der is yn Damwâld. Dus ja, dan komme je wol gau even as je lytse bern ha om der in slach trochhinne en dan sjoch ik mooglikheden om it noch moai te meitsjen. Dat betsjut dus ek dat eigenlik de betsjutting fan dat parkje foar in folle gruttere groep belangryk is as allinnich mar de minsken dy't der tichtby wenje. Jaseker, ja. It hat in hiele útstraling nei it doarp ta, mar ek út oare plakken komme se hjir wol nei ta. Dus it hat in hiele brede regionale útstraling wat dat oangiet. No, jim ha mei de projektgroep drok oan it wurk west en jim ha dêr in hiel ferhaal fan makke. Ik soe sizze, ik bin hiel benijd, lit it sjen. Ja, ik wol jim graach even meinimme troch wat sheets dy't we achter mekoar setten ha. En ja, de titel dy't we deroan jûn ha is eigenlik Ferriking fan it Dokter Botkepark yn Damwâld. En dokter Botke, dat is degene dy't de namme oan it park ja, net jûn hat, mar ja, syn namme is der oan koppele troch de gemeente in jier of 20 lyn. Sa't René krekt sei, it park is ûngefear al 50 jier âld. Mar dokter Botke, dat is in ja, ferneamd persoan dy't hjir yn de omkriten opgroeid is froeger. In skoalle, de strjitte en it park binne yn Damwâld ûnder oaren nei him ferneamd. Hy is ek degene dy't ja, in boek skreaun hat oer ja, alle natoer en lânskip yn de gemeente Dantumadiel. De Gritenij fan Dantumadiel hiet dat boek, ek hiel bekend. En dêrneist wie hy degene dy't de, de term stinzeplanten ek eigenlik betocht hat. Stinzeplanten, dat binne eigenlik planten dy't faak groeie op adelike tunen, lâns ja, stinzen as it ware. En ja, de aadlike famyljes die wienen froeger dwaande om ja, de tún sa moai mooglik te meitsjen om mekoar eigenlik de loef ôf te stekken. En ja, Botke die hat dat ek oppakt. By de Skierstins hat hy eigenlik dizze namme betocht foar dy planten. En ja, hy is ek bestjoerslid west fan it Fryske Gea, dus dat jout ek wol oan dat er in hiele goede bining hie mei natoer en lânskip froeger. En ja, yn Damwâld binne in hiel soad ûntwikkelingen west de lêste jierren. De blauwe sjogge je, dat is eigenlik de ynrichting fan de Haadwei. Froeger fanút de Sintrale As is betocht fan ja, as der minder auto's troch Damwâld komme, dan kinne we ek de dyk kinne we ôfwaardearje en lanskaplik moaier ynrichte. Dat is gebeurd. Dat reade flak wat jim sjogge op 'e sheet, dat is it campusterrein. Der is in nije campus boud, in nije skoalle, in nije sporthal is der realiseard. En ja, toen der foarljochtingsjûnen oer jûn wurde, toen seiden de minsken fan ja, kwa ferkearsfeilichheid, kwa ynfrastruktuer moat der ek in feilige rûte wêze, dat dy bern feilich nei skoalle fytse kinne. En wurde ek sjoen nei it parkje, want it parkje dat leit eigenlik hielendal sintraal yn al dy ûntwikkelingen dy't plakfûn ha, mar is ja, tot safier net meinaam. En toen hawwe we fanút de projektgroep fan Doarpsbelang sein fan, dêr wolle we toch sjen dat we dêr ek in nije elan oan jaan kinne. Ien fan de ynloopbyienkomsten dêr, dêr kwaam it ek dúdlik nei foaren. Yn oktober 2018 spile dat dat dy plannen fan de campus presinteard wurden. En toen is der ek ja, allerlei ferbiningsstreepkes richting dat park binne eigenlik yntekene. Dus Dy, dat park dat sjogge wy as in sintrale ferbining tusken in hiel soad ja, grienstruktueren dy't der omhinne lizze, richting it sportfjild, mar ek richting de singelstruktueren fan it lânskip fierderop. Mar it is ek in soart ferbining foar, foar minsken dan mei namme. En wat krekt sein is, is dat op 25 februari 2020, toen binne we as, as projektgroep ûnder de flach fan Damwâld eigenlik foar it earst by mekoar west. Hawwe we sjoen wat foar ideeën binne der al op papier setten, wat foar ideeën hawwe we fierder noch fanút de projektgroep. En de projektgroep die bestiet dan út omwenjenden fan, fan it park, mar ek út bewenners dy't wat fierder fan it park ôf wennen. En inkele bestjoersleden fan Doarpsbelang die ha sich dêr, der ek by belutsen. En ja, mei mekoar hawwe we dat plan makke. Dat hawwe we útwurke tot in kompleet projektfoarstel. En ja, dêr is destiids ek in filmke foar makke, want ja, toen spile de coronaperiode ek al. Toen hat Amarins in filmke makke, ek foar it Iepen Mienskipfûns as in soart fan pitch. En ja, úteinlik is dat hiel posityf beoardield, sadat wy jild krigen dat wy ek oan de slach kinne. En ja, dat hawwe we uiteraard yn nauwe gearwurking dien mei de gemeente, want de gemeente is eigenaar fan it park. Mar fanút it doarp hawwe we sein fan we wolle eigenlik sjen dat we mear jild foar mekoar krije kinne om noch mear en moaiere plannen te meitsjen hjir. Dus it is hiel nadruklik ôfstimd mei de gemeente. En ja, we ha eigenlik fanút it doarp sels de fûnsferwerving oppakt. Neist it Iepen Mienskipfûns ha we ek oare fûnsen benaderd en ek ja, in gedielte dêrfan ree fûn om ek in stikje finansiering mei te leverjen. En toen úteinlik hienen we ja, plannen op hoofdlijnen, we hienen budget. En toen hawwe we ek sein fan we wolle eigenlik ek in soart landschapsarchitect derby ha dy't in echt hiel kompleet ja, tekening útwurkje kin, dy't de basis wêze moat foar de herynrichting fan it park. En dêryn hawwe we Nina Abbing fûn. Dy wie as landschapsdeskundige al in hiel soad by oare parken belutsen west. En dy hat ús ideeën oanheard en dy hat ferskeidenene kearen mei ús ek yn it gebiet west te sjen. En dy hat úteinlik it projektplan sadanich makke wat we no op it skerm sjogge. En ja, kwa ûnderdielen, it is yn it filmke krekt al even hiel snel by de lâns kaam, mar ik woe der eigenlik noch even in slach djipper op yngean. Mar dit is eigenlik it ja, hoofdontwerp, wat letter op 'e jûn ek noch wol even fierder te sprake komme sil. Mar eigenlik wat wy as kracht fan it park fine is ja, de ferbining. En dan de ferbining fan grienstruktueren, fan wetterstruktueren, dêr moat je oan tinke. Mar ek padestruktueren bijvoorbeeld. Op it campusterrein daar lizze no allegear stapstiennen foar de bern. En dy komme eigenlik nergens út. En toen hawwe we sein, dan wolle we ek dat se eigenlik útkomme op 'e padestruktueren yn it parkje. Dat it eigenlik in trochgeande lijn is. Dat der ek sa'n ferbining mei de omjouwing of mei de ja, omjouwing komt. En ek ja, feilige oerstekken foar bern, mar ek by Nijtjara. Dêr is it park eigenlik in soart foarportaal fan. Moatte de minsken feilich fanút it sintrum oer de dyk komme kinne en it parkje ynkomme. En we sjogge ek eigenlik dat it in soart foartún wêze moat fan Nijtjara. Dat as it moai waar is yn de simmer, dat minsken der even sitte kinne yn it sintsje te genieten, dat se mekoar moetsje kinne. Tsjintwurdich moat it op oardel meter natuerlik, mar ja, we ha de ferwachting dat as iderien yninte is, dat minsken ek wol wer mear by mekoar sitte kinne. Dat is eigenlik wêr't we graach nei streve wolle. En ja, dan sit je ek te tinken om mear sitgelegenheid bijvoorbeeld, mear bankjes. Dat ek minsken dy't net sa goed te been binne, toch ja, wat stops yn it parkje ynbouwe kinne om in rûntsje dêr te meitsjen. Mar ek in lytser rûntsje, dat wie ek eigenlik in grutte winsk dy't nei foaren kaam. No kinne je bijvoorbeeld net rûnom om de fiver rinne, dat, der sit oan de, Oan de oastkant fan de fiverpartij daar sit in hertekamp en dat is ôfsluten. Mar wy hienen yn oerlis mei de gemeente betocht fan as we dat hertekampke no iets lytser meitsje, dan hawwe we ek de mooglikheid om der in rûntsje om 'e fiver dwaan te kinnen. En ja, de beammen en paden dy wolle we eigentlik floeiend yn de omjouwing ek opgean litte, dat echt der in ferbining ûntstiet mei de omjouwing. En ja, fierder wat spilet, we ha ek nei de biodiversiteit sjoen. Nina Abbing hie der ek hele, hele moaie waardefolle ideeën oer. En dy hat eigentlik dizze, dizze streefbylden sjen litten fan je, je moatte yn de, yn de beamlaach eigentlik sykje nei ferskillende kleuren. Dat je bijvoorbeeld ek zo'n hele mooie hjerstkleur krije mei wat mear reade beammen bijvoorbeeld die ferkleure. Dat je zo'n Indian summer-achtige idee krije. Mar ek ja, beammen dy, dy kin foar ynsekten in hele toegevoegde waarde ha. Wat fruitbeammen, dat it in soart pluktún wurde kin foar minsken út de, út de buert dy't appels of parren ha wolle. Sa is der nei sjoen. En ja, neist de beammen binne struken ek hartstikke wichtich. Ek foar ynsekten, foar fûgels, bessen, appels. Ja, dat soart saken moat je dan oan tinke wat ek op, op dizze site wer, wer moai yn byld wearjûn is. En ja, neist de beammen en de struken, dêr hast ek de kruidlaach. Dat is eigentlik ja, mear de krûdenrike gers râne moat je dan oan tinke. Of moaie blomrike rânen lâns de bossaazjes, dat binne ek dingen. Mei in stikje behear yn de takomst is dat ek prachtich moai yn te passen. Mar dan moat je it wol ien kear goed ynrichtsje en ferfolgens yn it reguliere behear ek sadanich behearen bliuwe dat it ek yn lengte fan jierren yn stand bliuwe kin. En wat ek spile hat is dat ja, de riolering fan de Badhúswei dy is ek ôfkoppele. En reinwetter dat is no ek sadanich ôfkoppeld, ek fan it bejaardesintrum nei Tjara, dat it wetter fia it rioelstelsel net by it stoart útkomt, mar dat it gewoan rjochtstreeks yn de fiver komme kin. Dus we seagen no dat yn yn drûge simmers dan ferdampt der in protte wetter út de fiver, dan sakte dat wetterpeil hurd nei beneden. Mar trochdat we no mear wetter dêr fanút de ôfkoppelde daken en en de bestrating ek oan dy fiver koppeld ha, kinne we gewoan mear wetter berge. En we seagen ek mooglikheden om ek in gruttere berging noch te meitsjen, dat der in gruttere wetterbuffer komt troch de fiverpartij ja, te fergrutsjen. En ja, de landschapsarchitect Nina Abbing dy joech ek oan fan ja, as je soks meitsje, wetter lûkt altyd in protte minsken. Dus as je dan ek noch wat sierlik ynklaaie mei in moai brechje en eventueel in eilantsje wêr in pear moaie beammen op stean, dy stean no oan de râne fan de fiver, mar as je de fiver sadanich fergrave, dan kinne je se eigentlik op in soart apart eilantsje delsette. En ja, we ha ek mei Sportvisserij Fryslân en de Hengelsportvereniging fan Dokkum kontakt hân. Dy ha dat ek yn de fispassen stean, dat je de fiskje meie. En ja, sy seagen eigentlik fan, ja, yn sa'n fiver, dêr moatte we eigentlik ek bettere foarsieningen meitsje foar sportfiskers. Dus we ha it idee no oppakt samen mei Sportvisserij Fryslân, dy't der ek in fergoeding tsjinoer sette woe, om ja, twa hele moaie fisplakken yn te richtsjen. En sy sieten fierder te sjen fan, ja, wy sjogge it eigentlik ek as in soart fisparel. En in fisparel is in plak wêr in hiel moai fisbestand is, dat it oantreklik is foar sportfiskers. En dat it ek foaral rjochten is op, op jeugd en âldere minsken dy, ja, dy klups dy't minder mobyl binne, dy't eigentlik net maklik yn de auto ergens fier yn it bûtengebiet fiskje kinne, mar echt ticht by hûs in plakje sykje wêr't se, wêr't se fiskje kinne. En ja, sa as je hjir it, it foarbyld sjogge fan it buordsje wat yn de takomst pleatst wurde sil, de jeugd út it doarp dy mei der ek hartstikke graach fiskje. Dus dan kinne je de jeugd ferbine, mar je kinne ek de âldere minsken in, in plakje biede binnen de beboude kom wêr't se eenvoudig komme kinne. En ja, dy fisplakken, dat wurde ek plakken wêr minsken mei in scootmobyl of in rolstoel goed by it wetter komme kinne. Wêr Nina fierder nei sjoen hat is, ja, yn de huidige struktuer is it eigentlik net in hiel spannend parkje. It binne hele lange rjochte skelpepaden. Se lizze der wol hartstikke keurich by kwa ûnderhâld en tagonklikheid, mar ja, je misse eigentlik in stikje ja, landschappelijke ynrichting dat je wat entûsjaste slingerende paadsjes krije, dat je oeral in oar byld op 'e omjouwing krije, omdat je steeds no rjochtút en rjochtoan rinne. En dan hat Nina fan sein, as we dêr wat moaiere slingerende foarmen yn meitsje, dan kinne we it oantrekliker meitsje, yn kombinaasje mei wat, wat oare beplanting deromhinne bijvoorbeeld. Kwa rekreaasje hawwe we sjoen fan, der leit in jeu de boulebaan. Yn it ferline is dy hiel yntinsyf brûkt troch minsken út Nijtjara, mar op in gegeven momint is it wat ferwettere en it leit der wat, ja, fertutearze hinne eigentlik. Mar wat ús ek opfoel fan, der stiet ek net in bankje by. It is ek net in ferbiningsplak wêr minsken mekoar treffe, wêr minsken even as supporter sitten gean. Dus we hienen soiets fan, as we wat wolle hjir, ek foar de minsken út Nijtjara, dan moatte we dêr ek sitgelegenheden meitsje. En ja, wat fierder spilet is it kreëaren fan in gesûne leefomjouwing. It docht oeral bliken dat grien hartstikke belangryk is foar it wolwêzen fan minsken. Yn in griene omjouwing binne minsken sûner as dat se ergens tusken de betonnen flats yn wenje, by wize fan sprekken. Dus ja, grien docht in hiel soad goede dingen foar minsken. Mar wat ek noch in moaie opsje is, is om ja, sport en beweging te stimulearjen. Dus ja, dy nije padestruktueren, dêr kinne je ek prachtich moaie sportgelegenheden organisearje. Dêrneist is ek op it kampusgebiet fan alles betocht kwa bûtensport en beleving. Mar ja, je kinne it ek kombinearje mei it park, sieten wy oan te tinken. Dat je dêr ek iets mei beleefprogramma's dogge. Fanút fysioterapeuten dy't yn Atsjada aktyf binne bijvoorbeeld, of oare organisaasjes om ek in soart beleefprogramma's yn it parkje te ûntwikkeljen. En dêrnjonken is it ek in ja, sosjale ontmoetingsplak foar in hiel soad ferskillende minsken. Der binne ferskillende doelgroepen. De jeugd dy siket faak in plakje en ja, dy wol by mekoar sitte. Dus ja, foar de jeugd meie je wat dwaan. Hûnebesitters dy komme derop ôf om de hûn even it fêste rûntsje om te rinnen. Jeugd dy kin der ek boartsje. Neist op it kampusterrein kinne se ek prima nei it parkje komme. En ja, as je wat jeu de boule baan mei wat bankjes ynrichtsje, dan tinke we ek dat we de âlderen deroan ferbine kinne. Dus ja, it is eigenlik in soart sosjaal ontmoetingsplak wêr in hiel soad minsken by mekoar komme kinne. En dêrmei kin de sosjale kontrôle yn ús beleving ek grutter wurde. Dus as it drokker is yn it park, dan ha je ek minder fernieling en wat mear sosjale kontrôle. Dus de dingen dy't we dwaan wolle, dêr wolle we eigenlik ek mear minsken oan it grien ferbine. En ja, dêrneist binne der ek edukative waarden. Der hingje in hiel soad nestkastjes fan de fûgelwacht Ikkerwâld yn it park. Ja, dat kin je ek prachtich moai brûke no dy skoalle derneist sit om ja, bijvoorbeeld nestkastkontrôles te dwaan. De jeugd echt by it park en fûgels en dat soart saken te belûken. En dêrmei stimulearje je miskien ek dat se letter minder rommel achterlitte en sich ferantwurdlik fiele foar de omjouwing. Dat is ek iets edukatyfs wat we mei betocht ha. En ja, kwa visparel-ynrichting, it baggerjen fan de fiver is ek in punt wat we graach oppakke wolle. Sportvisserij Fryslân wol ek graach ekstra fisken útsette. En dy hat ek sein fan, no dan wolle we eigenlik earst ek ris mjitte wat der no sit. Dus dat se mei in net bijvoorbeeld ja, de fiver ris in kear leech fiskje om te sjen wat foar fisken sitte der. Se ferfolgens ek wer frij litte kinne. Mar dat is ek iets wat prachtich moai mei de jeugd fan de skoalles te kombinearjen is. Dat Sportvisserij Fryslân dêr it foartou yn nimt en ek de jeugd fanút de skoalleklas meinimme kin. Kom ik ferfolgens by it hertekampke. It hertekampke, we ha wol sein, we wolle eigenlik der graach noch in paadsje achterlâns ha. Dat ha we ek mei de behearders fan de gemeente ôfpraten en dy joegen oan fan it is wol hiel wichtich dat de herten ek in plakje ha wêr't se sich wat weromlûke kinne. Dus dêr sitte we kwa ynrjochting ek te tinken dat we dan toch in plakje mei wat beskutting kreëare moatte, omdat der ja, in ekstra paad om it hertepark hinne komt. Mar ja, we wolle seker dat it hertekamp ek bestean bliuwt, omdat ja, minsken út Dokkum dy kamen der froeger ek al op ôf, ha ik krekt heard. Dus it is wol iets wat ja, in hiele oansûgende werking hat. Minsken mei lytse bern dy fine it faak prachtich om der even by te sjen. Dus ja, dat is iets ja, dat wolle we ek hiel graach yn stand hâlde. We ha der ek wol oer hân, miskien moatte der ek mear en oantreklikere beesten noch by yn. Mar dan hinget it ek fêst op frijwilligers, want ja, de beesten dy moatte ek foerd wurde, der moat tasicht wêze. En ja, dan sykje we eigenlik ek frijwilligers dy't ús helpe kinne yn de takomst om soksoart dingen mooglik te meitsjen. Want ynrichtingsjild is der noch wol, mar je moatte ek soargje dat it behearber yn de takomst bliuwt en ek in duorsum bestean hat. En wat fierder noch in wens is dy't ek nei foaren kaam is fanút de omjouwing, is in hûnespeelplak. No rinne de hûnen troch it hiele park hinne, mar we ha ek sjoen op 'e westkant fan it park, dêr leit noch, of op 'e oostkant, dêr leit noch in hiel lyts gersfjildsje. Dat wie froeger eigenlik in soart fuotbalfjildsje. As we dêr no in omheind hûnespeelplak organisearje kinne, dan kinne minsken mei hûnen dêr de hûn losrinne litte. Dan kin der ek in ôffalbak by om de hûnestront oprûmje te kinnen. Mar ja, dan kinne de minsken fierderop yn it park de hûn keurich oan de lijn ha, sadat de hûn wol even fleane koe, mar net minsken dy't in hekel oan hûnen ha ek lestich falle yn it park, sis mar. En ja, wat ik noch sizze woe, de frijwilligers dy binne gewoan hiel wichtich foar ús om it duorsum yn stand te hâlden. En we ha no in oanmelding fan twa minsken dy wolle it hiel graach dwaan. Mar we ha de hoop dat der noch mear minsken by komme kinne, dat it in, ja, in ploechje wêze kin wat wykliks bijvoorbeeld dêr ja, in moarnskoft is en helpt mei it ûnderhâld. Want de gemeente dy hat it grutskalich ûnderhâld wol mei it meanen, it seagjen fan beammen, it opsnoeien, dat soart dingen, it skelpepaadûnderhâld. Mar echt dy lytse dinkjes, even swerfafal wat der yn it park omsweeft oppakke. Of even mei in bosmeaner ekstra ûnder in stikje freding rûn it hertekampke. Dat soart lytse dinkjes tinke wy dan oan. En dan wolle we graach in groepke minsken by mekoar bringe dy't dat ek entûsjast wykliks oppakke kin. En ek in soart ambassadeursrol nei de omjouwing ha kin. En ja, it plan wat Doarpsbelang sa útskreaun hat, dat hat ek oar entûsjasme mei sich meibrocht. Fanút de tennisferiening is Durk Holwerda, dy hat ús benadere en ek it campusterrein. Dy seiden, ja, de tennisbaan dy sit eigenlik wat ferstopt en dy is net altyd goed te finen foar minsken. Eigenlik soene we ek ferbining mear ha wolle mei de omjouwing, krekt as wat jim by it parkje wolle. Dat bijvoorbeeld jeugd mei in ekstra wandelpaadsje binnen trochstekke kin nei de tennisbaan ta. Dat de tennisbaan fanút it park ek goed dúdlik sichtber en benaderber is. En miskien kinne de padestruktueren dy't op it campusterrein en yn it park no lizze, ek noch in ekstra luske krije troch se by de tennisbaan lâns te heljen. En dêr is de tennisbaan no drok mei dwaande om te sjen fan ja, wat foar finansieringsmooglikheden hawwe we derfoar en wa wol der fierder oan ta heakke wurde yn de planfoarming. Dus dêr dêr hearre jim, as it goed is, yn de takomst noch mear oer om ja, noch mear kuiermooglikheden te krijen om de minsken nei nei dizze lokaasje lokke te kinnen as it ware. Ja. Dat wie myn ferhaal. Ja, Jan Jelle Jongsma, ja, as we no yn de saal stien, dan krige er in daverend applaus. Want wat in moai ferhaal oer it Dr. Botke parkje. Ja, ik soe hast sizze kinne, dêr mei miskien wol in oare namme foar betinke. It paradys of sa, want sa asto it sketst, yn dy sosjale kontakten mei de minsken en de hûnen dogge alles wat je allinnich mar dwaan meie en dy jongelui sitte gesellich op in bankje. Mar der is ek in oare kant, dêr ha jim fêst oer prakkeseard, minsken dy't wat minder krekt mei dy hûn omgean en oeral mar skite litte. Dy jongelui dy't miskien ek wolris foar oerlêst soargje. Dat binne miskien ek wol fragen dy't thús libje. Dus as jim meiprate wolle en dit soarte fragen ha, jim kinne se whatsappe. Ik tink dat it WhatsApp-nûmer ynmiddels ek wol yn byld stiet. Der binne ynmiddels ek al wat fragen binnenkaam, mar miskien kinst der ris even op yngean. Dy hûnen, dat klinkt moai sa'tsto it fertelst, mar dat giet ek wolris oars. Hoe kin jim dat wat yn de stringen hâlde? Ja, we tinke dat ek de sosjale kontrôle dy grutter wurdt, as der mear reuring en aktiviteiten binne, binne mear minsken, dan ha, ja, yn ús beleving, de hûnebesitters ek folle mear de morele plicht fan we rûmje ek de útwerpselen op dy't no achterbliuwe sa no en dan. Dus ja, we hoopje dat ja, troch it fergrutsjen fan it gebrûk fan it park dy sosjale kontrôle dêr in posityf effekt op hat. Ja, ja. En itselde jildt foar de jeugd, as dy op in bankje sit, dat se dêr prima rekreëarje kinne, mar dat se nei de tiid ek de rotsoai even keurich netsjes yn de prullebakken smite. Dy lytse dinkjes dy hoopje we hjirmei te ferbetterjen. Ja, as je it idee hawwe, we sitte net yn it park fan de gemeente, mar we sitte yn ús park, en dat wol jim graach, begryp ik. Ja. As dat gefoel wat by alle minsken binnenkomt, ja, dan passe se der ek better op. Dat wie feitlik de gedachte derachter. Ja, klopt. Fia WhatsApp binne ynmiddels ek wat fragen binnenkaam. Ik sjoch hjir ûnder oare, ik had eerder begrepen dat er een gedeelte zou komen met sporttoestellen. Dêr hast it wol even oer it sporten hân, mar dan seach ik allinnich mar in frommeske draven. Mar komme der ek tastellen? No, ik ha begrepen dat dy tastellen op it campusterrein realisearre wurde soenen. We hienen sizzen, we moatte it net dûbel dwaan. We moatte net speeltoestellen en fitnesstastellen sawol yn it parkje as op it campusterrein ha. Mar ja, dat konsintrearret sich foaral op de oare kant fan de Hallewei. En net yn it parkje, nee. Oké, mar dy binne wol iepenbier tagonklik. Dêr kin wol elk gebrûk fan meitsje. Klopt, ja. Ja. Dus dan hoecht it net dûbel op, ek noch ris in kear yn it parkje. En dus even sjen, hjir wie ek noch wat oer de hûnen. Fan, no, dat hast ek al even neamd, mar dat is eigenlik noch in winsk, hè? Ja, klopt. We ha no ja, in lytse ton oan kofinansiering by mekoar krigen om it útfiere te kinnen. Dus we kinne wol in soad dwaan, mar we kinne noch net alles dwaan. Dus de hûnen, dat ha we sein fan, dat dogge we earst noch net. Mar de útfiering en de prioritearring dy wurdt aansten troch ien fan de gemeente ek taljochte. Oké, mar it sit wol op it winskelistje, sis mar. Ja. Dan sjoch ik noch even, waar kunnen de vissers parkeren bij de Visparel? Komt der ekstra parkeargelegenheid, wurdt hjir frege. Ik sko dy fraach ek troch nei de gemeente, want dy is by de Badhúswei oan it ynrichten. Ik wit net oft dêr ek rûmte komt foar ekstra parkearplakken. Oké, no, mar dat is eigenlik miskien ek wol in hiel moai brechje nei de folgjende gast. Want behalve dat jim as projektgroep fan út Doarpsbelangen dêrmei dwaande binne, is ek de gemeente dermei oan de gong. We kinne fansels ek derfoar soargje dat jim noch mear meiprate. We ha dadelijk ûnder oare de mooglikheid dat jim op stellingen en fragen reagearje. Mar op dit stuit woe ik benammen noch even freegje, reagear fia WhatsApp mei jim fragen. Want we kinne no hieltyd konkreter wurde. Der leinen al in pear fragen foar de gemeente. En dan kom ik by Wietze Hoeksma, is projektlieder fan út gemeente Dantumadiel wei en as sadanich belutsen by dit projekt. Soene je sizze kinne, Jan Jelle wie de amateur en ik bin de professional? Sa soe je it sizze kinne. No wol ik net sizze dat Jan Jelle in amateur is, mar hy hat ek erfaring genôch natuerlik yn sok soart wurk. Nee, mar dat wie ek in grapke fansels, mar feitlik komt it derop del datsto profesjoneel by ditselde projekt belutsen bist. En ast dan sjochst nei wat dy minsken, toch mei in minder profesjonele achtergrûn as asto op dit mêd hast, wat se hjirfan makke ha, wat fynst dêrfan? No, ik fyn it eigenlik in hiel moai inisjatyf wat se dien ha. It is eigenlik sa ûntstân, ik bin derby belutsen mei de rekonstruksje fan de Badhúswei. En dat hat in ferbining mei it park, ek omdat wat wetter dêr fia de fiver loze woenen, sis mar, it reinwetter. En sa is dat eigenlik ek it ferhaal wat eigenlik wat optúgd. En út it doarpsbelang hat it hiel goed oppakt troch it opsetten fan sa'n wurkgroep. En dy hadden, wat dat betreft, hadden se hiel goed hun bêst dien ek om de sinten derfoar te krijen, hè, de subsydzjemogelijkheden te ûndersykjen. Ja, want dy mooglikheden wienen wat grutter, omdat dit in subsydzje-oanfraach wie dy't foar in part dus bûten de gemeente omgong en sa ek nije mooglikheden ja, bood, sis mar. Mar hienen jim as gemeente meiwurkers yn it deistige libben altyd mei dit soart plannen oan de gong net it idee fan ja, se betinke miskien fan alles wat dan net te realisearjen is of wat fierste djoer wurdt of se wolle dêr beammen ha dy't der helemaal net groeie wolle of soksawat? Nee, dat idee hiene we net. Se ha it op sich ha it hiel goed oppakt en se ha hiel goed kontakt hân mei de gemeente, ek wol mei de jonges dy't it ûnderhâld dogge, want it ûnderhâld fan it park is ek yn hannen fan de gemeente. No, dêr komme ek wol problemen by wêr't de jonges fan it ûnderhâld ek oan tsjinoan rinne. Dus úteinlik, dêr ha se wol hiel goed nei lústere en úteinlik, se hadden in lânskiparsjitekt ynskakele en no ja, dy is der ek geskikt foar om sayts ek wer flot te lûken natuerlik. Dus. Ja, dy hat der ek ûnderfining mei en dy wit ek krekt hoe't it wurket en hoe de hazzen rinne, sis mar. Ja, do hiest ek al in presintaasje taret wêrby'tst noch it ien en oar taljochtsje wolst. Wat wolst foaral de minsken thús ek noch fertelle? No, ik, eigenlik wol, wy, wol ik even yn it koart fertelle de útfiering fan de wurksumheden. Dat hiene we ôfpraat mei de wurkgroep, dat de gemeente dêr it, de leiding even yn nimt. Ek omdat we it ûnderhâld ek ha fan it parkje. En no, úteinlik, wy ha dêr ek de erfaring by, sis mar, en it is ek ús gemeente, dus wy ha erfaring mei om dy wurken te begeleiden, sis mar. Want je ha no in moai plan en stel dat dat sa realisearre wurdt, dan moat der hiel wat gebeure. Ja, dan moat jim dat feitlik, no ja, yn oarder meitsje dat dat ek gebeure kin. No, ik bin benijd watst dêroer te melden hast. Ja, no ja, dat, yn it koart soe ik even wat fertelle oer de wurksumheden dy't yn grutte lijnen even gebeure moatte yn it park. Dat hie ik even op in sheet set, sis mar. Yn grutte lijnen moat it, de fiver moat baggere wurde. It wurdt, it slib moat derút helle wurde, ek foar de fisken. De fiver wurdt wat grutter makke, dus der moat grûnwurk plakfine. Oan de fiver, oan de nije paden. Der komme wat gloaiïngen yn it park, dus dy grûn dy wolle we dan ek safolle mooglik yn it park gebrûke natuerlik. Der komme nije paden yn, nij grien, nije beammen, nije struken. Der komme twa steigers yn, is de bedoeling, sa stiet it no op de planning. En der komme wat sitbankjes yn en meubilêr en ferhurding úteinlik. Ja, ik hie even yn it koart even sjen, lit ik even op in pear plaatsjes sjen fan wat foar wat it ynhâldt om grûnwurk te dwaan. De minsken kinne sich faak wol in foarstelling fan meitsje. As der grûnwurk gebeure moat, sis mar, oan de fiver, dan komt der in kraan dy't it, dy't it, de grûn derút graait. En op in dumper bringt en dan nei it plak wêr't it ferwurke wurde sil. No, foar it baggerjen it slib wurdt derút helle. It slib dat wolle we ek wer brûke yn it park, sis mar. Dus wy litte it yndrûgje, sadat we it ek wer brûke kinne om te ferwurkjen yn it park om de gloaiïngen te meitsjen. Der sit ek noch in ferbining by mei it campusterrein, wêr't we ek noch wer wurksumheden dogge as gemeente, wêr't we ek noch wat grûn brûke kinne wat út de fiver wei komt, sis mar. Dus dat meitsje we wurk mei wurk. De bedoeling is dus wol dat it in gloaiend terrein wurdt. En om foar te kommen dat je him ôfgryslik slepe moatte mei grûn fan A nei B en wer werom, wol je him safolle mooglik de grûn dy't frijkomt by it baggerjen dêr ek brûke. Mar ja, as dy baggerspesy derút helle wurdt en it wurdt ergens delkwakt, foardat dat de stevichheid hat dat jim it brûke kinne, dan binne we wol even fierder. Dat moat yndrûgje, nim ik oan. De bedoeling is ek, sis mar, dat we it baggerjen noch foar de fakânsje dogge. Ik sei slaan ek wol even oer de planning even yn it grap. Mar dan kin de bagger eigenlik even dan yndrûgje. Sil miskien in kear even omsetten wurde moatte, dus even mei in kraan der wer yn. En dat komt yn in slibdepot, neame we dat dan even. En dan kinne we dat, as it in pear maand drûch is, dan kinne we dat wer brûke. Dan is it wol sa goed yndrûge dat we dat wer yn de gloaiïngen brûke kinne. Ja. Goed betocht, mar jout it in soad stjonkerij? No, it sil, yn it begjin sil it natuerlik even rûke, want it komt út it wetter wei. Mar úteinlik mei in pear dagen dan is dy stankoverlast is wol fuort. Dus de erfaring is net sa dat it dat we der trije maand yn de stank sitte. Nee, mar goed, ik sjoch al minsken miskien benaud wurde fan op it hytst yn de maitiid komt dat guod dêr en dêr komt allegearre ynsekten komme dêrop ôf en it stjonkt en it docht. Mar do kinst ta sizze, dat falt in slach ta. Dat falt in slach ta. Ik sil net sizze dat der gjin overlêst is, want dat kin ik ek net sizze. Natuerlik is der overlêst, omdat it, as it derút komt, dan, dan ha je de measte stankoverlêst, mar nei in pear dagen is dat wol fuort. Mar it heart wol by it earlike ferhaal en it smyt in hiel soad foardielen op, omdat jim oare grûn net oanfiere hoege en dit net apart ôf hoege te fieren. En fan fersmoarging is nei alle gedachten yn dit slib gjin sprake. Nee, dat is ûndersocht en der sit gjin fersmoarging yn it slib net en ek net yn de grûn. Dus wy kinne it der prima wer tapasse. Oké, no. As we it grûnwurk dien ha, dan wolle we eigenlik de padenstruktuer oanlizze. Dus der sille, der moat nije konneksjes foar groeven wurde. De besteande ferhurding sis mar, dy moat oprûme wurde, oan kant helle wurde. Dus dan moatte nije konetten makke wurde. Dêr komme nije skelpepaden op te lizzen. En der komt ek eigenlik noch by de oerstek by Nijtjare sil ek noch in ferhurding komme te lizzen. Sadat it ek in moaie ferbining hat mei it Nijtjare sis mar. En sa wurdt ek in ferbining makke mei de campus. Jan Jelle sei it krekt ek al even, mei de stapstiennen. Dus dy ferhurding wurdt dan ek oanlein. Sadra de, ik ha in plaatsje sjen lit fan hoe't de skelpepaden oanlein wurde. Dit is ek in manier om it mei in asfaltmasine te dwaan, sis mar. Om in moaie gelykmatige dikte te krijen. Dus dat is ek in manier. Dan binne der ek noch twa vissteigers pland. Ik nim it even vissteiger, do kinst der ek gewoan op stean om even oer it wetter te sjen natuerlik. Mar en ik ha even twa plaatsjes fan wat dit binne foarbylden fan in vissteiger. It moat ek rolstoelfreonlik wêze. Dat minsken dêr ek dus op komme kinne. Dat it in bytsje oer it wetter hinne hinget en dat it in moaie foarm krijt. No, dat moat eigenlik ek noch útwurke wurde, sis mar, yn it definitive ûntwerp. Dat komt dan ek noch wol, sis mar. Mar dit is even yn it grut wat de bedoeling is. No hiene we krekt even heard fan dat moat in visparel wurde. Dêr komt in soad folk op ôf. Dy komme miskien foar in part ek mei in auto. En dan wie niis al even de fraach fia de WhatsApp, wêr moatte dy minsken de auto delsette? Komt dêr ekstra parkearromte foar? Nee, ik sis nee. Der sit flakby sit in hiel grut parkearterrein. Dat is, dy sit ek, eigenlik sit dy in 100 meter fan de fiver ôf. Dus dat is eigenlik oan de oare kant fan de campus. Dêr kinne minsken de auto prima delsette, alle rûmte. En dan is it ek mar in lyts eintsje rinnen om even by de fiver te kommen. Ja, dus de kâns dat dat oerlêst jout, skatte jim yn, is net sa hiel grut? Nee, nee. Der sil, it is net ferbean om langs de dyk te parkearen natuerlik. Dus der meie auto's stean, want der komt, is net in ferkear, parkearferbod. Mar úteinlik wol je net ien tot overlêst wêze, dan kinne je dêr flakby dus gewoan parkeare. En dat is it parkearterrein, it grutte parkearterrein by de sportfjilden. Yn it plan sels is net opnaam oanlis fan ekstra parkearplakken fanwege dizze oanpak fan it park. Ja, Helder. Presys. No, sadra we it grûnwurk dus eigenlik en de paden oanlein ha, dan is it eigenlik de tiid om it wer oan te klaaien mei it grien en mei it meubilêr. Dus dan moat de nije beammen moatte plante wurde, de strûken wurde ynplante, de berms wurde ynsiedde úteinlik en it meubilêr kin dan pleatst wurde, de sitbankjes en derlike. Dus hjir ha ik even in pear plaatsjes sjen litten fan, no ja, dit hâldt it yn om beammen te plantsjen. En strûkjes. Jan Jelle sei it krekt ek al even fan hulp is ek altyd welkom, hè, frijwilligers gesocht. Miskien is it ek wol moai dat frijwilligers sich oanmelde kinne en dat sizze fan ik wol wol meihelpe it ynplantsjen. Dus dat kin ek altyd. No is it plantsjen fan nije beammen, dêr sil noait ien op tsjin wêze, dus dêr krijst applaus foar. Mar der komt no fia de WhatsApp bygelyks ek in fraach binnen. Is it no echt nedich om 13 sûne beammen te kappen foardat jim der wer nije beamkes ynplantsje? Ja, dat hat ek, omdat je ek wat feroarje yn it park natuerlik, hè, dus dan moat der ek beammen fuort, want dy grave in fiver, no, dêr stiet dan ek in beam yn it paad natuerlik. Wol je dat feroarje? No, dy beam dy hat syn bêste tiid eigenlik ek hân, want dat is ek sa. Hy soe miskien bêst noch in pear jier stean kinne, mar op in gegeven momint dan giet sa'n beam is al bezich om ôf te stjerren, koart sein. Dus ja, dan kinst ek kieze fan ik lit dy beam stean, mar dan kinst him ek no fuorthelje en plantsje dêr in nije beam foar wer werom. Der binne ek âlde, binne al beammen fuorthelle by it campusterrein. En dy beammen dy wienen ek al úteinlik dusdanige staat, sis mar. Dat dy eigenlik ek fuort moasten. Ja, hè, want úteinlik levere se gefaar op dan. Do begrypst natuerlik de achtergrûn by sa'n WhatsApp-fraach. En ik kin my dat ek goed yntinke. As der moaie, op it earste gesicht sûne mânske beammen stean en do litst no sa'n plaatsje sjen wêr't dat lytsje tûkje guod op stiet, ja, dat duorret natuerlik jierren en jierren foardat dat wer in bytsje in serieuze beam is. Mar dat dogge jim ek oars leau ik, hè? Nou, wy hawwe, je kinne beammen yn ferskillende soarten krije natuerlik. Dus as je wat in dikkere type beam al, in twadde soart beam al ha, sis mar, dan ha je al wat in dikkere stam. Se wurde wat grutter as dy lytse tûkjes dy't we hjir rjochts op 'e dia sjogge. No ja, sjoch, do hast rjochts op 'e dia, dat binne eigenlik, dat is mear it boskplantsoen, dat binne mear de struken. En as je beammen sette, dan ha je it plaatsje links, dat binne eigenlik de beammen. En dy kinne je ek yn in gruttere maat krije. Je moatte ek net in te grutte maat ha, want dan is de kâns dat se it net rêde ek wer grutter, sis mar. Dus dat is ek in bytsje middelje fan, no. En de tiid fan it jier om it yn te plantsjen is ek hiel belangryk. It moaiste is dat yn 'e ein fan de hjerst te dwaan, begjin fan de winter. Mar noch even foar dy fragensteller dy't it skande fynt dat der 13 grutte beammen ôfgean, dat kin net oars. Nee. Nou, helder. Dan moatte we ús dêr no earst even by deljaan. Oft sy of hy dat docht, dat witte we net fansels. Mar miskien dat hy of sy dat noch even witte lit fia de WhatsApp. Ja. No hie ik noch even, dit is dan in plaatsje fan wat straatmeubilair wat noch komme moat. Dit is net definityf wat foar type bank of wat we dêr presys dogge. Uteinlik wy sjogge ek even nei it budzjet fan no wat is haalbaar en dan hâlde we dêr ek even mei de ûntwerpster kontakt oer fan hoe gean we dat, wat foar type keuze dogge we yn de bank. Dus ik ha gewoan even dit wat foarbylden. En as we wat oanklaaie wolle, de minsken wolle ek sitte yn it parkje, dan kinst in bankje dwaan mei as in picknickbankje of gewoan in sitbankje. En in prullebakje heart eigenlik ek by it straatmeubilair natuerlik. Nou, dan kom ik eigenlik even wat der allegear noch gebeure moat foardat we daadwerklik nei bûten ta geane. Wy ha no in sketsûntwerp, in moai ûntwerp. Dat moat no útwurke wurde nei in technysk tekenwurk. Dêr komt in wurkbeskriuwing by, dus dat nimme wy dan it bestek. En dan mei it bestek en de tekening ûnder de earm, dan sykje we dêr in oannimmer by dy't dat foar ús it bêste dwaan kin. Nou, dan ha ik yn it koart even de planning. It bestek en it tekenwurk wolle we graach ein juny klear ha, sadat we it eigenlik noch ek foar de fakânsje, boufakfakânsje nim ik mar oan, ek oanbestede kinne. En dan ha we dus eigenlik ek septimber, wannear we it yn de planning ha om te starten, dan ha ik in oannimmer om echt ek daadwerklik bûtendoar de skeppe yn de grûn te setten. Dan sa't we krekt al seinen, de fiver dy wolle we fan tefoaren noch baggerje. Dus dy wurksumheden dy hâlde we even apart en dy dogge, helje we dus wat dat betreft wer nei foaren ta. Ja. No binne der miskien minsken dy't thús tinke fan, ja mar as de gemeente plannen hat, dan ha we altyd noch de mooglikheid fan ynspraak, dan kinne we miskien ek noch beswier meitsje en we kinne it miskien noch hiel lang keare en ophâlde. Miskien moat de ried der noch wol in einbeslissing oer nimme. Is dat allegear sa yn dit gefal? Ja, no de, Uteinlik is der ferline jier is al de beslissing nommen foar de rekonstruksje fan de Badhúswei mei alle maatregelen dy't derby sitte. En dêr siet dus ek wat wurksumheden yn it park yn. Dus úteinlik, dat is toen eigenlik ek al meinommen, net wetende fan hoe grut dat we it no meitsje en úteinlik is it wat grutter wurden. Dus dêrfoar is ek de subsydzje oanfrege natuerlik. Mar der hoecht net in bestemmingsplanwiziging of sokssawat plak te finen wêrtroch it miskien noch hiel lang duorret. Nee, de bestemming fan it park bliuwt itselde, dus úteinlik dat hoecht, dat hoecht net wizige te wurden. It iennichste wat je oanfreegje moatte is noch in kapfergunning foar in beam. Oké. No, de planning is helder, ein juny begjinne. Ja. No, dat is moai. No, ein juny dan hawwe we it bestek klear en de skeppe wolle we yn septimber yn de grûn ha. Dus ja. Dat is eigenlik it doel wat we foar eagen ha. Helder. No, hast noch mear dingen dy't we witte moatte? Nee. Dit wie dyn lêste Dit wie myn lêste sheet even. No, ik sjoch even by de fragen. Ja, der binne noch wol wat fragen. Ik sil even sjen dat der wat by sit. Ja, de oversteek by Nijtjaarda, wurdt dat ek feiliger foar de bewenners? Want dy moat natuerlik de dyk wol oer foardat se yn it parkje komme. No, dadelijk, ja, ferleden jier mei de rekonstruksje is der ek al kontakt oer west mei de Nijtjaarda, de, dat is Thús Wenjen, de wenningstichting. En dy ha dus ek al in oanpassing dien om de ferbining sis mar, al nei it parkje te meitsjen. Wy ha dêr in plateau kreëarre, dus in drempel sis mar, dat se dêr rjocht oerstekke kinne. Dan sitst altyd noch wol, âldere minsken dy fiele hun sich net, noch net echt feilich, want ja, dy hawwe wat langer tiid om de dyk oer te stekken, even simpel sein. Dus dy soene noch wol in lytse oanpassing ha. No, dêr sjogge we ek mei ús ferkearskundige nei fan hoe kinne we dat no noch enigszins ferbetterje. Om it ek wat dúdliker te meitsjen en ek ast it wat breder makkest, ek it park yn, dan sil it grif better wurde, tink ik. Der wurdt ek noch frege, wêrom wurdt de Halewei net foar in part ôfsletten? Ja, dat is ek even in goede fraach. Wy hadden mei de bou fan de campus dêr ek oer praat fan, no, wat moatte we mei de Halewei? Is it ek in idee om dy ôf te sluten? Dat ha se ek even yn even in peiling hân yn de omgeving en de minsken sieten op dat momint net te wachtsjen op de ôfsluten fan de Halewei. It is ek in rûte, sis mar, no, foar de minsken wol bekend natuerlik. Mar mocht it oait dus oanlieding jaan en en wens is der, sis mar, ek fanút de, de Veilig Verkeer Nederland, dy begeliedt de ferkears, de situaasjes rûnom de skoalle, ja, dan soe it bêst noch wol ris oan bod komme kinne, mar dat is foarearst net de bedoeling. De direkt belanghebbenden, de minsken dy't dêr wenje, dy wolle dy dy graach hâlde sa't er no is. Ja, yn prinsipe al. Dêr komt it, dêr komt it op del. Ja. No ja, dyn fragen binne foar safier ik se fia WhatsApp no binnenkaam seach, binne beantwurde. Wêrfoar dank. Mar wy wolle eigentlik noch folle mear fan jim thús witte. Jim ha natuerlik de nedige fragen steld, wêrfoar dank no alfêst. Mar we ha ek in oare wize wêrop it wy noch even, sis mar, wat pingponge kinne en in idee krije kinne fan hoe't jim no echt oer dit soart plannen tinke. No ja, we sitte net yn in seal dat ik sizze kin fan stel jo fraach mar en sis mar wat je derfan fine. Mar dêr hawwe we wol in digitale oplossing foar en dat kin fia wat se neame de Mentimeter. Wie dat as je in kompjûter of in iPhone of in tablet of wat dan ek by de hân ha, dan meie je even yn de browser menti.com yntikke. It stiet hjir ek op it skerm, menti.com. En as jim dan op dy side binne, dan sjogge jim boppe-yn in finsterke stean. En yn dat finsterke, dêr kinne je in nûmer, in koade toetse. In ynlochkoade. No, dy stiet hjir ek, 38 26 36. As je dy koade yntoetse, dan doch je mei oan, no ja, sis mar de peiling dy't wy hjir no in bytsje hâlde. En dat dogge wy oan de hân fan in stal tal fragen en stellingen. Jim krije dy op de telefoan, dêr kinne jim op reagearje. En we wolle even sjen hoe't it wurket. Begjinne we even mei in soart proeffraach. Wêr wenje jo? En dan sjogge je, dan komme de antwurden op it skerm. En dêr komme der noch mear by. It binne allegear Damwâldsters, allinnich se skriuwe it krekt in bytsje oars. De iene hat it oer Damwâld en dan krijt er dus in aparte. Sit ek noch in Dokkumer by, in Westerener, Damwâld mei in kapke en sûnder kapke. No, sa wurket it dus. Dus jim antwurden komme hjir binnen en dy krije op dizze wize in plakje. Downtown Damwâld sit der ek noch by, sjoch ik. No, dy antwurden dûnsje wat oer it skerm en sa krije wy in yndruk wat jim reaksje is op de fragen en de stellingen. No, dit wie in hiele maklike, wêr't jim wenje. It wurdt no wat yngewikkelder, want de folgjende stelling giet noch wat krekter yn hokker strjitte wenje jo. Want miskien binne it allegear wol minsken dy't hiel fier fan it parkje ôf wenje, dy't der foar alles fan fine, mar miskien binne it ek wol minsken dy't der hiel tichtby wenje en yn direkte sin ek noch belutsen binne. De Haadwei, de Herberchloane, de Nijewei, de Bakkerswei, de Singel, it Halepaad, Frijstêd, de Caravan sjoch ik ek noch, Keimpe Sikkema, wat wie it, de Berchloane, it Fermanjepaad, de Koekoeksblom. No, dat is, ik ha de plattegrûn fan Damwâld net hiel skerp yn, mar dan krij ik it idee dat eigentlik it hiele doarp eigentlik wol meipraat. Wat ek in ûndersteuning is fan wêr't we it niis al oer hienen, dat der in, dat it ek eigentlik de betsjutting hat foar in folle grutter park, part fan it doarp as allinnich mar de minsken dy't der direkt by wenje. No, miskien dat de ynlieders fan fan 'e jûn der ek even by komme, dat dy ek even meireagearje kinne op de reaksjes. Dus Jan Jelle en Wietse, komme jim der noch even by, want dan jim binne noch wer wat mear thús hjir. Dan kinne we even sjen wat jim dêrfan fine. As we sa wat sjogge nei dizze strjitnammen. No, dat is toch in moai oantal. Ik sjoch ynderdaad hjir ek dat der 63 minsken op dit stuit oan meidogge. Dat is moai, moai meinaam. Jan Jelle, asto dit sa sjochst, is, welk part fan Damwâld is it bêste fertsjintwurdige? Ik tink de westlike kant fan it doarp, as ik it sa sjoch. Rûnom it park ûngefear. Ja, no dat leit ek it meast foar de hân, want dy binne it meast direkt belutsen fansels. Mar nijsgjirriger noch, goed dat we dit witte, is ek om te witten fan wat fine se no krekt fan de plannen sa't se presinteard binne. Earste fraach dêrby is, wat maakt het huidige park aantrekkelijk? Ja, we prate de hiele jûn Frysk, mar we witte dat in soad minsken, as it oer skriftlik taalgebrûk giet, dat it makliker is om it yn it Hollânsk te dwaan. De dieren, de bisten, dêryn sit de aantrekkingskracht. Wat noch mear? No, de fiver, de hertsjes, de natoer, jeu de boule. Ja, dy ha der ynderdaad wol wat fertutearze by. Dat is miskien noch yn it ferline dat dat hiel populêr wie, mar de lêste tiid net sa. It kuierloopke sjoch ik en de bisten, jeu de boule, it grien, de romte, it moaie rûntsje mei de varia, fiskplak. No ja, dat is eigenlik ek wer dy hiele kombinaasje fan wat it park op dit stuit te bieden hat, sjogge we wer werom yn dizze reaksjes. Mist dêr no ek wat by, Wytse? Yts wat der net by stiet watst eigenlik wol ferwachte hiest? Nee, dat op sich, ik sjoch, ja, ik sjoch in hiel protte dingen. Wat eigenlik my wol opfalt, sis mar dat de fiver en it hertekampke, dat it eigenlik in hiel belangryk iets, elemint is fan it parkje eigenlik. As dat, Ja, dy stiet dêr ek as grutste, dus dy wurdt ek it faakst neamd, dus dy pykt der sa even út. Jan Jelle, falt dy noch wat op? Ja, beammen wurde ek hiel faak neamd, sjoch ik. Ja, en dan komme we miskien ek wer op dy diskusje fan niis, fan as der 13 besteande beammen út moatte. Dat wie by jim gjin inkel probleem, of hat him der hiel lang oer diskusjeard? No, wy woenen graach in moaie oergong fan it parkje nei it campusterrein, dat it eigenlik floeiend yn mekoar oerrint. En no siet dy Hallewei der dan tusken mei oan wearskanten beammen. Oan de kant fan de campus binne se al kapt. Dy oare beammen dy stean op 'e nominaasje om te kappen, mar dat binne frij suterige beammen. Miskien moatst in bytsje tichter by de mikrofoan, want dan kinne we dy thús noch wat better hearre. It binne frij suterige beammen yn de huidige toestand. Dus as je dêr beammen fuorthelje en ús landschapsontwerper dy hat hiele moaie oare grutte beammen yn gedachten dy't ek moaie kleuren jouwe yn de hjerst. Dus dat soe ek in hiele moaie ferbettering wêze kinne yn myn beleving. Oké. No, ik neam de koade ek noch ris in kear, 38 26 36, want ik seach dat der ynmiddels al wer sa'n tsien minsken ekstra by kaam wienen en dat is moai. Dy kinne yn dizze fraach ek wer meidwaan. Wat vindt u van het nieuwe ontwerp? Dy minsken ha har fan de projektgroep ôfgryslik ynspand om in moai plan te meitsjen, mar landt dat in bytsje? No, prachtich, doen, ynnovatyf, sjocht der skitterend út. Lijkt mooi te worden, goed bezig. Dit is de iene skouderklopke nei it oare, Jongsma. Ja, dat liket derop. Ja. Goed idee. Veelbelovend. Ja, dat, it liket goed en veelbelovend. Dêr sit ek noch wol in soart foarbehoud yn fan oké, op papier en op de kaart is it moai, mar ik moat it earst noch even sjen. Mar ja, goed, dat past ek by ús. Mar dit, ja, dit binne allinnich mar skouder. Oh, ik zeg der ek even over 20 jaar wel mooi. Soe dat slaan op de maat fan de beammen? Boompje groot, plantetje dood, sizze se wolris. Dus soms moatte je geduld hawwe, mar as je der frij forse beammen delsette, dan wurdt it op koarte termyn ek moai. Ja, we wolle graach al je noch wol even meimeitsje hear. Kreas, dat stiet der ek noch even by en moai op syn Frysk. No, springt der fierder noch wat út? Nee, we gean no nei de folgjende fraach. Wat mist u in het nieuwe ontwerp? Ja, ik waard krekt al even hân oer de sporttastel. No, dêr wie in hiele goede reden foar, mar miskien misse je ek wol wat yn dit ûntwerp. Der sit in hiel soad yn, foar elk wat wils. Sjoch, ja, dan dan binne we gau klear. No, niet meer geld uitgeven. No, ja, hondengebied moet eerder. Oh ja, dêr wurdt dus noch wol even mei klam troch ien nei frege. Ja, de boel ballen. Ja, de baan, dy komt der wol, mar ja, as dy ballen der ek by lizze moatte, ik wit net oft dat in goed idee is. It is tûker, tink ik, om dat sels mei te nimmen. In hingpûde. Hast ienich idee wat dêrmei bedoeld wurdt, Jan Jelle? In hingpûde? Ik ha gjin idee. Ja, miskien wol sa'n skommelding tusken twa beammen yn of sa. Noch hûne-wc's sjoch ik noch stean. In skatebaan. Is dat noch in opsje? No, ik soe sizze, in skatebaan, as je dan even nei it campusterrein sjogge, dan soe in skatebaan dêr mear passe dan yn it parkje, tink ik. Ja, dan moat der miskien wer grien opoffere wurde om dêr in skatebaan te realisearjen. Mar goed, it binne opsjes. En alles wat no sein wurdt is ek net fuort. Hè? En alle minsken dy't miskien ek in reaksje ha, mar net yn de gelegenheid binne om op dizze manier te reagearjen, dat kin ek noch fia de e-mail. Ik kom dêr dadelijk yn de ôfsluting op werom. It is net sa dat jim no even de kâns krije om der wat fan te finen en dêrnei noait wer. Doarpsbelangen fynt it allinnich mar moai dat jim yn kontakt bliuwe mei harren. Wat kan het gebied rondom het park en de campus nog aantrekkelijker maken? Ha jim noch Ideeën wat der gebeure moat om dat hiele park noch moaier te meitsjen as dat op de tekening no al liket. No ja, de Haleweiticht komt wer werom. Ôfslute, dat binne dan nei alle gedachten minsken dy't dêr krekt net wenje. Nim ik dan foar it gemak mar even oan. Miskien ek wol hear, mar. Oh, de Halewei derút. Ken ik noch. Ja, ferlizze ha ik wolris in kear tocht. Mar dat binne allegear gjin serieuze opsjes, Wietse. Nee, om mar fuort te ferlizzen, net. Dan, it is ferkearskundich sjoen, soest wol in opsje ha kinne om in stikje ôf te sluten foar it autoferkear. En dan soest him eigentlik omfoarmje as in fytspaad, sis mar. Dus dan hâldst de fytsferbining wol. Oké, dus dat is ek noch in opsje. Ferkearsliuw fan de Badhuiswei. Ja, de Badhuiswei, ja. Ferkearsliuw, hoe fier kin je dêryn gean? Nou, úteinlik, hy is ferleden jier opknapt, sis mar. Der is er nei 5 meter brocht mei ferkearsfoarsjenning. Dus hy is toen yn de 30 kilometer sône brocht. En úteinlik, it is ek in aanvoerrûte, sis mar, wol nei de skoalle en de sportkompleksen en de sporthal. Ja, en dan is de breedte is 5 meter en folle smeller mei dat ek net meitsje. Dus ferkearsliuw, dat sil net hielendal lukke, want der sit wol in skoalle en in sportgebiet achter. Sis mar. En ik sjoch hjir ek wer it wurd stean fan de ôfrûne dagen, terrasje. Ja, dat heart trochstrings by in hoarekagelegenheid. Miskien dat der in opsje is, mar Jan Jelle, is dat Ast by de mikrofoan wer even stean giest, is dat in opsje om dêr wat mei in terras te realisearjen? Nou, we wolle eigentlik foar nei it jaar by de Jeu de Boulebaan wol in soart ontmoetingsplein meitsje mei ek sitgelegenheid. Je kinne it ek in terras neame. It sil net iets oerkapt wurde, mar wol iets dat je moai sitte kinne. Ja, ek deels miskien yn it skaad en deels yn de sinne, ek ôfhinklik fan it waar. By hyt waar dan wol minsken it leafst ûnder de beammen en by wat kâlder waar leafst yn it sintsje. Dus ja, dêr binne we wol nei op syk en dat nimt Nina ek mei yn it ûntwerp. Mar kin ik der in pilske bestelle? Der sil gjin hoareka komme, sa as it no liket. No ja, dat fyn ik wol hiel oantreklik foar in terras. Mar dat is hjir net in serieuze opsje. Of it soe al wêze moatte yn it ramt fan in aktiviteit dy't nei it jaar daar organisearret en dy't dan yn gearwurking mei oare minsken dêr wat spesifyks docht, mar der komt net in útbater mei in hoareka of soksawat. Dus wol in terras, mar net sasear de fersnaperingen dy't we dêr miskien graach by ha wolle. Hoe fier binne we mei ús fragen? Oh, hjir is in skaal fan ien op fiif, wêrby't jim it iens of ûniens binne mei het park kan niet zonder vrijwilligers. Der is al even frege fan we ha dadelijk in moai park en de gemeente docht dêr in grut part fan it ûnderhâld oan, mar yn de ambysje dy't wy der no mei ha, moat eigentlik mear gebeure en binne we eigentlik ek wol ôfhinklik fan de ynset fan frijwilligers. No, wat fine we dêrfan? Op in skaal fan ien tot fiif komme we op 4.2, 4.3. Ja, dat is eigentlik it, dat je sizze fan it kin dêr net sûnder. En dat wie jim konklúzje ek al? Ja, mar dan noch oanmeldingen. Op Facebook dêr wienen ek al reaksjes yn it foar fan ja, dit en dit moat gebeure. Dan is der ien fan de frijwilligers dy reagearret derop fan no, meld dy oan, ik bin der ek al. Mar dan heakje de minsken ôf omdat se in soad oare ferplichtingen ha. Mar it soe wol hiel moai wêze as der in ploechje fan fiif tot tsien minsken bijvoorbeeld ree binne om dêr gewoan hun tiid yn te stekken. No ja, it is nedich, tinke de measten. En se fûnen it allegear in prachtich plan. Dus as dat entûsjasme wat no yn de digitale kommunikaasje weromkomt, as dat entûsjasme dadelijk ek omset wurdt yn it echt oanmelden as frijwilliger, dan komme we in hiel ein, tink ik. Hoe fier binne we? Dit wie de schaal fan 1 tot 5 en dat wie dan sis mar ek fuortendalik de lêste fan de stellingen, dan wol de fragen. Wêrtroch wy in hiel kreas byld krigen ha fan de situaasje sa't dy der op dit stuit hinne leit. Jim ha de plannen sjoen en jim reageare dêr entûsjast op. Ja, en dan bin ik wol benijd wat de foarsitter fan Doarpsbelangen dêr as ôfsluting fan dizze gearkomste fan fynt. Dus ik soe sizze 55, kom der ek noch even by. Der stie niis noch ien fraach op de WhatsApp dy't ik ek echt oan dy noch even foarlizze wol. Soe der ek in soart tiidslot op kinne, sadat der nei njoggen oere gjin drokte mear op dat plak is? Sadat de kâns op oerlêst lytser wurdt. In tiidslot, ja, dat is ynderdaad. Dat is in hiele muoilike ien foar my om dêr wat op te sizzen. Technysk besjoen soe it miskien wol kinne, mar wy fertrouwe derop. Jan Jelle hie it ek al ris earder oanjûn. In stikje sosjale kontrôle. Dus binne der mear minsken, dan gean it is ek in iepener park wurdt. De hege beammen sa't se no binne. Dy wurde der wat weihelle, dus der is ek mear oersicht. Dus ja, wy fertrouwe gewoan ek op it goede fan de minsken. En dêr moatte we earst mar fan útgean. Ja, no, we ha de jûnsklok krekt ôfskaft, mar de fragensteller is der miskien wol foar om dy hjir dan wer yn te stellen. Gjin gedoch nei njoggen oere, want dy sosjale kontrôle, dat is natuerlik prachtich, mar as dy jeugd om ien oere nachts noch húshâldt, dan tink ik dat dy sosjale kontrôle yniens in part minder is, omdat de measte minsken dan gewoan op bêd lizze. Dêr ha jo gelyk oan, mar ik tink dat we it yn earste ynstânsje posityf besjen moatte en binne der ynderdaad, bliuwe der klachten, komme der überhaupt klachten en bliuwe dy klachten der, ja, dan sil der natuerlik tsjin optreden wurde moatte. Dat liket my hiel logysk. Ja. No ja, de iepenbiere oarder is natuerlik in bepaalde ferantwurdlikheid dy't sawiesa al fia de gemeente by de boargemaster leit. Mar jim as doarpsbelangen wolle graach, en dat blykt út alles, dat dit droegen wurdt troch de lokale mienskip. Dêrom ha jim dit plan mei jim eigen minsken yn jim eigen tiid op frijwillige basis yninoar stutsen, yn gearwurking mei de gemeente. No moat it dalik útfierd wurde. As ik dit sa sjoch en de reaksjes sa hear, dan tink ik, hjir stiet in grutske foarsitter fan Doarpsbelangen. Ja, wy binne tige ynnommen. Natuerlik mei it sukses wat we der no ta behelle ha, mar ek mei de reaksjes dy't we dizze jûn krige ha. It liket allegear hiel posityf. En wy hoopje ek dat der in ferfolch komt, trochdat der in protte minsken binne dy't sizze, hey, hjir wol ik my wol by, hjir fiel ik my wol by thús, ik wol der ek wol wat frije tiid yn stekke. En jou jim dan op by Doarpsbelang op ús mailadres, wat ek oeral wol bekend is, mar Outlook. Dorpsbelangendamwâld@outlook.com. Ik ha it hjir op papier stean. Ja. Ek as jim noch oanfullende fragen of opmerkingen ha wêr't we jûn net oan ta kamen of wêr't jim net yn de gelegenheid wienen om dy te stellen, kinne dêrhinne. Frijwilligers kinne har op dy wize fansels altyd melde. Doarpsbelangen stiet iepen foar allerlei ûntwikkelingen. As jim dêr minsken oer ynformearje wolle, dan kin dat. En it is nijsgjirrich om te sjen hoe entûsjast dat hjirop reageard wurdt. As relative bûtensteander moat ik sizze, ik fyn dit in fantastysk inisjatyf en geweldich hoe't minsken hjiroan meidogge. Net allinnich yn de tarieding, ik tink fanút it doarpsbelang in soad tank nei de minsken dy't har dêrmei dwaande holden, mar ek wat je soenen hjir yn dizze seal fan it gemeentehûs ris sjen moatte, binne ek allegear minsken fan RTV NOF dy't hjir dwaande binne om derfoar te soargjen dat dit thús te sjen en te hearren is, sa't je meiprate koenen. Allerlei minsken ek op 'e achtergrûn. No, ik nim myn pet djip ôf foar al dy minsken dy't op hokker wize ek hjirby belutsen wienen. Ik soe sizze, hjir kin jim even mei foarút. En it wie al moai, mar it wurdt noch moaier, of net? Dank u wol. Sa is it mar krekt. Dank u wol foar it meidwaan en foar it sjen en wa wit, oant in oare kear. Oant sjen.